Loh, yie mbuo hmuangx lauh loh, mbuo mangc gaax. Doic hmuangx nzengc loh. Wuov mangc gaax wuov hlaax suov daaih huaav ni hlaax norm hmuangx. Nqui nyei lorqc, hitv naaiv hopv mv duqv. Da'yie hopv mv duqv laengz zingh. Yie hopv baengh Dr Pepper liuz nor, buoz-njormh horpc. Mv bueix lorqc, yie mangc meih mbuo hopv, yie mbienx meih mbuo hopv, mv duqv gorx, yie mv hopv. Daaih hopv mbieqc, daaih hopv diuv, daaih haih nziaaux, daaih zoux haaix nyungc. Hello, ih muonz yie mbuo hmuangx loh, hitv naaiv. Nqin nzengc yaac yie mbuo hopv diuv nqin nzengc muonz. Laengz zingh oc, laengz zingh mangc. Orv longc, orv nyanc diuh nzunc orv. Cheers. Cheers. Cheers, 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 cheers. Mv lauh, mv lauh, mv lauh duqv siang. Hopv nyei aqv, Jason hopv nyei aqv. O, yie baac Laengz zingh Fresno mienh doqc diuv oc. Mengh nyei maaih gorngv, maaih i gorngv. Maaih i gorngv zuqc tengx meih hopv deix. Naaiv meih dorh daaih. Weic meih dorh daaih. Meih nyei. Ninh maaih ninh nyei, yie gorngv doz. Jienv ba'miuh naaic mbuo gaengh doz, njang hnoi naaic mbuo doz, mbuo doz mienh nyei ndaangc. Oh my God, ndongc wuov. Jienv ba'miuh maaih yietc gorngv, mbuo mienh maaih i gorngv, mbuo doz mienh mienh ndaangc. Zuov zuov jienv nyei. Zuov dauh mangc hopv. Yie se mangc hopv mbuox yie, yie daaih yie mangc hopv, hopv, yie zuov dauh ndaangc. Yie zoux dauh hnangv. Haiz wuov ni. Youz daic muoz. Yie mbuo ih daaih yie mbuo mangc hopv lorqc. Huv, naaic haaix daaih mienh diuv nzueic kuv aac. Aeqv, naaic meih nyei maa mekv daaih guv dingc aqv. Aeqv, liouc jienv njang hnoi oc. Tov ninh mbuo daaih mv maaih hopv maah. Aeqv, tov ninh mbuo daaih mv duqv naaiv oc. Yie mbuo mouh. Yie peux nyungc diuv camv haic. Duqv gorngv, thank you, thank you, laengz zingh nor. Meih ganh duqv jiex, yie hopv nyungc camv haic. Norm buangv, douz buangv duqv, jaa buangv duqv. Daaih mbuo lorz mv baac. Meih jiex ndiev ga'ndiev nyei oc. Dongh mingh naaic oc, jiex ndiev mbuo lorz mv baac meih. Good times. Good times. Always good times. Gorngv yie haih cin nziouv njang hnoi mangc yie mingh ziux nyungc gaax mbuo mangc. Just take your handgun. Ov, mbuo muoz-doic aac, mangc njai ov. Ih hnoi mbuo taux jiex mbong daaih, se jangx buatc dauh nor yiem ngaanc njai nyeiz aqv. Dongh dauh yaauc gau. Alo, gorx-youz muoz-doic aac, daaih ceix mbuo nziaauc loh. Ceix mbuo nyanc mbuo maah, nyanc mbuo maah jorngv kuv dingc aqv. Ndongc naaiv njien-youh mv maaih, mv zuqc nzauh aqv. Maaih nyaanh, maaih nyaanh maaih gong zoux, maaih nyaanh longc, maaih hnaangx nyanc, nziaauc haiz mingh nziaauc. Naaiv ninh mbuox nor, maaic seix kuv nyei, mbiaatc nyei. Nyanc daaih qaqv longc, longc duqv auv daaih aengx qaqv longc. Zinh nyaanh naaic mbuo zornc daaih longc, zornc daaih longc, zornc daaih liouh wuov, jangx gorngv jiepv zeih daaih wuov, njoux nquenc yaac maaih nyei lorqc. Yaac maaih longc, yaac maaih siou, yaac maaih nyanc njien-youh. Mbuo muoz-doic, zoux haaix nyungc yaac nyaanh, faaux taux guaax lungh yaac nyaanh, njiec taux ga'ndiev koiv-ndiev yaac nyaanh, haaix nyungc yaac nyaanh, zaangc yungh ndiev. Oix kuh mangc yaac nyaanh, oix nzueic yaac nyaanh, oix yaauc yaac nyaanh. Mbuo mienh naaiv hnangv haaix nor zoux? Mv deix zinh nyaanh naaic gengh hoic mienh naaic oc, cuotv seix daaih yietc zei guai deix, zei gauh kouv, yietc zei gauh kouv, yietc zei gauh lorz. Dongh hungh wuov deix se, hungh wuov deix se lorz duqv deix baav, lorz duqv ziex nyanc mbu'zieqc, guai nor da'jaav lorz daaih zoux se eix, zoux yietc nzunc mv jiex, zoux i nzunc, i nzunc mv jiex buo nzunc. Mienh guai mienh laaix nyaanh tengx, mienh hungh yaac laaix nyaanh, kouv ndongc haaix yaac mingh, mingh bietv, mingh zorc, mingh lorz, hlopv ndongc haaix yaac zuqc diev. Nyaanh naaiv gengh, lungh ndiev seix zaangc naaiv haaix nyungc nyaanh nzengc aqv. Gorngv mbuo mv dorh nyaanh daaih zoux hlo, mv dorh nyaanh daaih longc nyei nor, hnamv daaih se mv ndongc haaix kouv oc. Kuv hoz, mbuo maaih kuv hoz. O, laengz zingh mbuo mangc muoz-doic. Ih hnoi maaih yietc hnoi nyei nziaauc, nziaauc liuz njang hnoi mingh saau aqv, njang hnoi. Nyungc gorngv daaih benx longc mbuo nzuonx longc, mv benx longc tov zuiz guangc nqoi. Mangc mbuo muoz-doic gorx-youz jiex dauh tengx jienv yie. Haaix nyungc gorngv daaih mv horpc mv zeiz, fiev fienx daaih bun yie fai gorngv waac daaih bun yie hiuv gorngv, o, dongh haaix dorngx dorngx gorngv daaih mv zeiz, gorngv daaih haaix nor nor wuov. Laengz zingh meih mbuo oc muoz-doic. Loz-hnoi mbuo mienh seix zaangc gorngv gouv gorngv taux mv joux waac, kuiz maaih mv kuiv jomc, kuiz guai mv kuiv hngongx. Mv deix biei joux waac 100% naaiv zuqc nzengc aqv, zeiz aqv, zien sunv aqv. Aengx wuov mienh gorngv, mv haih gorngv kuih nzueic, mv kuih a'mangc naaic yaac mv haih mv gorngv nyei. Daaih kungx haih gorngv deix biei joux waac naaic hnangv oc. Zien dingc mbuo mienh mienh gorngv, kuih guai mv kuih hngongx, kuih maaih mv kuih jomc. Gengh zien nzueic a'mangc. Maiv haaix dauh gorngv yiem lorqc hungh bun daaih. Mbuo oix hnangv wuov yaac mv duqv hnangv wuov, mbuo mienh cuotv seix daaih naaiv. Ziouc dingh seix zaangc zoux gong nyanc hnaangx mienh, mbuo mienh hnyouv hlo jiex, hnyouv hlo cutv. Ninh gorngv lungh hlo ndau hlo, mv ndongc mbuo mienh hnyouv hlo. Hnyouv hlo, hlo taux daic, mv daic mv liuz. Mbuo mienh naaiv, ninh mbuo gengh se maaih banh zeic mienh, ninh gengh zoux jienv mingh, zoux taux duqv nyanc, zoux taux duqv nyanc, zoux gau mv duqv nyanc, zaqc aengx benx haaix nyungc yaac maaih nyei oc. Mbuo mienh naaiv gamh nziex dingc. Duqv hngongx yaac mv haih mingh zoux haaix nyungc wuov deix, yaac mv maaih, yaac mv maaih, yaac mv benx, yaac maaih nyanc yaac maaih hopv, kuh yiem kuh nyanc nyei hnangv nor hnangv, yaac mv nangh zuqc nzauh saauv nzauh. Mienh guai mienh naaic nzauh saauv dingc aqv, oix mauv dingc aqv, oix zoux banh zeic, zoux gau mv mingh mv lorqc nor daaih, mv daic daaih butv zoih, mv butv zoih daaih zuqc nzauh jienv daic jauv, gamh nziex dingc. Mbuo mienh seix zaangc naaiv deix zinh nyaanh. Yie ndau yie haih cin njiouv naaiv heuc meih mbuo janx-daic ov, jienv nquin yaac ziux jienv mv haih recording gorngv waac. Yie ziux duqv fangx aqv, deix yie nzuonx mingh maaiz daaih bun auv hopv gaax. Yie fu'jueiv oix hopv deix. O, meih maaih deix nyungc gaax fioux jienv maah. Maaih camv nyungc nyei maah, yie mv hiuv duqv la'gorngv nduqc nyungc i nyungc. Mangc gaax yie zienh biux bun mbuo hopv. Kuv diex liuz fungx hnaangx aac. Liuz fungx hnaangx, mbuo mv dungx hopv maah, liuz fungx hnaangx. Yie duqv i baengh mbie nyei. Yie duqv i baengh mbie nyei loh. Meih peux nyungc, caux nyungc fih hnangv nzengc. All diuv daaih peux the same naaiv kuv nyei. Meih ndorpc mbu'ziex, but all diuv the same. Buo nyungc naaiv. Buo nyungc meih peux the same. Add the same, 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 same. Same amount haah. Ndongc naaic yie nzueic aqv. Naaiv gorngv, yie mbuo buatc daaih jiex muangc sieqv faix jiex nyei aqv. Dinh hnoi mbuo dangh mbuo zunc nqaang mangc gaax. Nyei jienv loz wuov mingh aqv. Mbuo orv mienh haiz nziaauc doic nyei mienh gengh muonh diex, yie mbuo deix ih muonz nor, Friday, Thursday night muonh diex oc. Thursday night muonh sutv. Meih norm bun jienv mbuox yie mangc yie, daaih yie nzuonx mingh yie mangc. You don't wanna use Jameson, Jameson, the people use. Yie ganh norm fangx naaic. Ninh mbuo heuc naaic daaih ID za'hnyungv. Hiuv naaiv 50% alcohol. Ninh gorngv maiv hiuv, janx naaic ID za'hnyungv. Oh, that's a recovery. Oh, it's for, yeah, when you come back, you drink. When I do a workout, like you haven't worked out for a long time, you work out, your muscle sore for like a week. Ninh mbuo You drink zoux that, 2 days later, it's gone. Or just add That means you're not working out enough. Hey. Yeah, no, it's true. Naaiv, It's a recovery. Naaiv wuov gu'jauv biouv biouv wuom naaiv, maaih 50% naaic. Gu'jauv biouv naaiv, gu'jauv biouv naaiv, 50% naaic. Oh my goodness. Ih muonz daaih yie mbuo ganh mv deix biaa dauh mienh hnangv. Maaih mienh daaih aqv. Yie mbuo muonz dingc aqv. Thursday night, muonz jiex muonz daaih, ninh mbuo nyanc orv hopv diuv hopv mbie, buangh jiex ndongc ih zanc njien-youh baengh orn nyei oc. Yeah. That's not too bad. No, ninh mv mbiaatc all the way, like only mbiaatc diqv dien dangh hnangv dingh. Haiz mangc gaax, mangc gaax un ninh zoux hnyungv, zoux hnyungv. Canyon pepper. Yeah, yeah, give me try one. Meih naaic janx daaih peux hnangv nor. O, mienh peux. Oh my goodness, naaic mv gaengh buatc jiex nor. O, mienh peux nor. Mienh peux nor mv ngueic oc. Naaiv ga'biv caux mba'nziu nor mv mbiaatc naaiv. Yeah, that's good. Zoux lorqc. Mv ninh nduov mbuo nyanc fanh ziu aqv. Yie ngaatc wuov gunv ga'biv haiz mv mbiaatc, yie ngaatc aqc ndo maaih. Mbiaatc lorqc, yaac zungv taux sin, maaih ninh mbiaatc dangh hnangv dingh aqv, meih nyanc wuov nyungc maah, mbiaatc ziangh hitv nyei mv dingh oc. Hnangv nor. Meih nyanc duqv wuov nyungc mv deix yie zuangx wuov nyungc maah. Ganh nyungc orqc. Meih nyanc zuqc ziangh hitv mv dingh oc. Gengh sipv sipv nyei ziangh hitv nyei. Gengh mbiaatc daic aqv. Yaac haiz ndaang daic caux nyei ga'biv naaic gengh se mv haih la'kuqv daic. Fresh, I never eat fresh, but only my way. Duqv wuov zanc yie nziaauc Janx-Lauv sieqv wuov. Ninh mbuo bun ga'biv nyanc ninh gengh haiz ndaang daic aqv. Meih gorngv, meih koi i nor hnangv zoux aqv. Naaiv norm nzengc. Nzengc aqv. Meih jaax i nor haaix yie duqv biaa nor aqv. Nyanc ga'biv naaic gorngv, zoi bun mbuo mangc dangh haih camv, zoi haih zoux. Mbuo daaih lov, zoi haih zoux siang naaiv seix naaiv. Dinh hnoi yie maaiz ngorc oi ziqv, yie maaiz deix diuv daaih mbuo. Ninh ngorc oi maaih ziangx ninh zoux, yie marinate ziangx meih mangc gaax meih nyanc gaax kuv kuv mbuo yie oc. Ok. Dangh mbuo zoux, o, ok. Meih zuqc zin biaa mingh hnangv. Biaa mingh hnangv. Meih maaih Costco? Meih ganh zoux daaih. Meih ganh ipv daaih. Hnangv deix nor yie, mbuo seix la'kuqv lorqc, mbuo yie ganh kuv nor, yie maaic mbuo maengx. Ok, ok, ok. Hnangv yie gorngv kuv nor, meih haaix nor maaic fai yie maaiz ngongh orv bun meih zoux. Yie maaiz ngongh orv bun meih tix. Yeah. Meih maaiz ngongh orv daaih meih ganh ipv daaih. Meih ganh peux. Longc zinh puix nqaai dapv jienv mbuoqc. O, mbuo muoz-doic aac, dangh yie mbuo nyanc gorngv haiz kuv nor, meih mbuo lorz gorn nor oc. Deix ngongh orv naaiv gengh ndaang haic oc. Jason ninh make daaih oc, naaiv gengh kuv haic oc, yie muangx daaih. Yeah, I like it. Ninh sux maaih mangc. Jaaix yie muangx mbuo. Yie njaanh nor yie. Actually, 4 o'clock leh. Yie muangx mbuo zoux hlo loh. Zorqv gaax mbaeqc jienv bung gau njaaux hlo daaih. It's perfect. I like it. Laangh daaih, yie mbuo taux naaiv laangh nyei nyutc jorm mv baac 3 o'clock laangh daaih, naaiv dongh mbuo jorm nziaaux daaih laangh daaih. Mv zeiz gorngv weather, ninh gorngv diuv naaic. Yie zungv haiz oix tiuv nyei tien aqv. Wuov nyei guarantee, jangx lungh lorh mv jorm, lungh muonz yaac mv jorm, meih nyei naaic yie buatc aqv. Mv jorm. Meih nyei naaic mv jorm, yie mbuo nyei jorm deix. Diuv gaux, mbie gaux ni. Mbie gaux hnangv nyim mbuo. Yie mbuo mbie gaux hnangv nyim. No, no, I'll make the same. Yeah. The same amount. No, but this one, no, if you want the liquor to kick in, cut it in half. But I don't want it to taste it. That's why. Weic naaiv maaih diuv aqv, nor maah. Maaih aqv. Maaih diuv nyei. Naaiv maaih diuv, naaiv maaih diuv. Norm niaa. 40, 50, 90. Maaih zanc norm maaih aqv. Gangv hopv oc. Hopv giex maaih gangv hopv oc, yie mbuo hopv nzengc oc. Gangv hopv oc, meih mv hopv, hopv nzengc naaic yie mbuo hopv mbie dorc aqv. Hopv nzengc naaic mingh naaiv yie mbuo caux mbuo hopv mbie dorc. Njien-youh haic mbuo muoz-doic aac. Mangc gaax lomh ndiev. Njien-youh nyei baengh orn nyei mangc gaax. Se daaih caux yie mbuo nziaauc yiem jiex lomc ndiev oc, mbuo muoz-doic mangc gaax. Muoz-doic mangc gaax, njien-youh diex oix zuqc dingh hnyangx caux yie mbuo daaih nziaauc aqv. Mbuo mangc gaax jiex zorng, jai zorng fai jaax zorng, ndau zorng fai nyungc, mbuoqc zorng nor fai jai zorng nor fai jaax zorng nor fai nyungc mbuo gaax. Naaiv yie nyei daauh nzunc oc, daauh hnyangx daauh hnoi. Ih hnyangx yie daaih naaiv. Janx koi daauh hnyangx daauh baan yie daaih naaiv. Jiex zorng nzueic nzueic. Bouc nyungc aac? Maaih mbuo haaix nyungc? Zuoqc, zuoqc. Ziqv zuoqc nyei lorqc naaiv. Zuoqc, zuoqc. Ziqv zuoqc nyei. Yie longc nyei wuov machine ziqv zuoqc mingh liuz yie. Oc, naaiv zungv zoux zuoqc nyei, ninh gorngv naaic ninh zinh dangh hnangv. Zinh dangh hnangv kuv diex. Ziqv longc wuov air fry fai longc air fry naaiv mv zuqc nyanc oil. Meih gorngv meih nyanc oil naaiv, mingh maaiz vegetable oil fai longc olive oil. Mbuo longc saangc oc. Daaih naaiv yiem loz-ndaaih nyei mienh. Longc saangc mbuo yie oc. Baac wuov mbuo naaic nyanc la'kuqv liuz, mbuo nyanc, gorngv mbuo oix sample naaiv yaac maaih duqv nyei. Fai yie nyanc haiz kuv ninh mbuo mv maaih gaengh gorngv lorqc. Yie buov i diuh mbuo seix la'kuqv naaiv. Mangc mbuo mangc mv dauh. Mbuo muoz-doic gengh kuv oc, yie haiz ndaang deix, mbuo mv haiz ndaang, yie haiz ndaang gau dingc.